ثم يكفر عن يمينه. عن عبد الرحمن بن سمرة رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا حلفت على يمين فرأيت غيرها خيرا منها فأت الذي هو خير وكفر عن يمينك. متفق عليه. En yetti Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, en torii yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, on o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Alla jokku en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴetta en e nder makka kadi. Allahumma amiin. Wallifiiɗo ɗoo, yo Alla yurmin en, yurmina mo, himo jokki, himo soggana en dambuɗe yowondirɗe e fii woondooje ɗen. O yeetike en wonde ko tagaa woondirtaake, ko woondirtee o ko Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa, inɗe makko ɗen e sifaaji makko ɗin tun. Woondirgol Alla, innde Alla nden hara fenay, sinda ɗun e di woondirgol goɗɗun goo ko wonaa Alla hara ko goonga. No Abdullahi ibn Umar wi'ino non, o wi'i, min mi woondirgol Alla hara ko fenaande, sindanan ɗun e di woondirgol goɗɗun hara ko e hoore goonga. O waɗi woondugol fenaande hara ko Alla on tigi woondiri, ko bakkaatu on tigi mari, mo hewtaa shirku. Mo woondiri ko wonaa Alla e hoore goonga, ko shirku o mari. Bakkaatuuji ɗin fow sinda kanji e di shirkugol. O addani en dambugal mawningol fii tewagol pas fena e woondoore muuɗum. Teŋtini, si ɗun ɗon woni sabu haa o ƴettorii jawdi goɗɗo, haqqee goɗɗo. Hannde, fahin ko ko yowondiri e woondoore nden, ko wonde si tawii neɗɗo woondii, waɗataa huunde, sa woondira monee tun, tawa nden huunde nden ko moƴƴunde. Kono o heɓa tun défaite, o woonda ɗun ɗoo mi watta, wallaahi mi watta ɗun ɗoo hannde kadi lannii. Yahoya non haa o tawa le jaka waɗugol ɗun ko ɗun ɓuri moƴƴude. Wota a wi'i, "Non, miɗo faalnoo ɗon waɗde, kono ɓay hari mi woondii jooni, alaa ko mi waawi." O'o, yo o waɗu kon ko woondunoo o wattaa ɗon, ɓay ko ɗun ɓuri moƴƴude. Jooni non woondoore nden, o yanii e mayre, o waɗa kafaara woondoore nden. No heewi waɗugol, mo waɗantaa moƴƴereeji, o waɗoye ko a sikkaano. O dartoda e ayɓe maaɗa, o wona e aybingol ma. Nantaa ɗun, inna, ahaa, e jaa, ko ɗon o wonanimmi, ko ko moni mo waɗande fow, ko ko mi fawtii mo, ko ɗun ɗoo, ɗun ɗoo fow. Wallaahi, lannii hannde kadi, mi waɗantaa mo hannde kadi hay huunde. E jaa, ko gaño an mi woni e waɗande ɗun. No gasa hara ko waɗndirooɓe tun, hara ko fenaande. Yahoya non haa ma hara ko goonga, kono o aroya o tuuba, o wi'i, "Yalla yaafee lan, wallaahi ɗun ɗoo mi fillataako, mi ɗumanataako." On tigi yaafoo jooni non, hiyo, hiyo. O yaafike, o faalaama wattande moƴƴereeji ko wonoo waɗde kon, kono o ina haɓɓay non aade woondiino. Ɗoo ko sifa ɗun ɗon woni e yewtude jooni. Waɗu ko ko moƴƴi ko wonnoɗaa e waɗde. Nde woondoore ma solution no woodi. Kala a yani e mayre, e waɗu kafaara on. Ɗoo hiɗa suɓina gootel e piiji ɗiɗi ka waɗugol kafaara. Sa faala waɗa kafaara taw ado a yanugol. Ado a waɗande mo moƴƴere nden. Ani ko tuma waɗanɗaa moƴƴere nden won si yanuɗaa. Waɗa kafaara haa gayna non si fuɗɗuɗaa waɗande mo moƴƴere nden. Ɗoo ko at-takfir qabla al-hinth. Waɗugol kafaara ado yanugol e woondoore. Ado fawagol on tigi. Sa faala, waɗa ko moƴƴi ko haa a yani e woondoore nden jooni. Farlike mo waɗugol kafaara, non waɗa kafaara on. Hadiisaaji no ardi nokkeeli ɗi non. Nokku o wi, "Falya'ti alladhi huwa khayr, wal yukaffir an yaminihi." Nokku o no wi, "Falyukaffir an yaminihi, wal ya'ti alladhi huwa khayr." Kono no wayi won, no wayi ta nden woondoore ɗon sakko ma waɗugol ko moƴƴi kon. Ngal dambugal ɗoo ko ɗun yewtata. Waɗugol ko moƴƴi, yo on tigi duumo e muuɗum. Ta sabu woondoore, sakko on tigi waɗugol kon ko moƴƴi ɗon. Ngal dambugal ɗoo ko ngal watti 316ɓal, o wi baabu dambugal nadbi yiɗegol, noddegol, jeejegol, man halafa on woonduɗo, ala yaminin e woondoore, o woondi woondoore, wonde o wattaa huunde. Fara'a, o yi'oyi non, ghayraha, ko wonaa nden woondoore ɗon kon, khayran minha, ɓuri moƴƴude nden woondoore ɗon, o noddegol, o jeejee, o yiɗanegol, an yaf'ala, nde o waɗata, dhalikal mahlufa alayhi, ko ko o woondunoo e hoore mun o watta, yo o waɗ ɗum. So gayni waɗgol ɗum, summa yukaffiru, refti non o waɗa kaffaara an yaminihi, woondoore makko nden. Wonaa farilla dey, ko jeejegol, nadiba, o nadaba, ko noddugol e huunde moƴƴere, ko jeejugol, ko hollugol ɓural. Ha, ndaaraa doo, ɗum ɗoo no moƴƴi, ndaaraa doo, so a waɗii ɗum ɗoo, haray aɗa jogii baraaji, ndaaraa doo, ha, ɗum ɗoo no haani waɗde, ɗum wiyetee nadab. Oo ɗoo wonɗo watta huunde, tawi le jakka ko waɗugol nde ngol ɓuri moƴƴude e ɗi ŋatagol ka wondi ɗon saloo waɗde. Wota o ŋato ka o wondi ɗon, o jogitoo ɗon, o inna ɓay mi wondi mi watta hannde kadi. O addi ɗi hadisaaji ɗoo, hadis arano on ka dambugal ɗoo, kanko watti 1715, bi deftere nde fuɗɗa janngeede hadisaaji mun ɗin. An Abdurrahman ibn Samurata, o itti Abdurrahman ibn Samura radiyallahu anhu, qaala, o wi'i kanko Abdurrahman, qaala li Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah on maakanii lan. Tawan ko kanko maakanaa, kono naa fii makko kanko tun de, enen fow hiɗen maakanaa ɗoo. No tuggi e makko, no taggi e men en fow. Khitaabu ahadin min ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam khitaabun lil umma, illa idha fuhima min al khitaab at takhsis. Si gooto e mofte Nelaaɗo ɗen, Nelaaɗo maakanii mo, waɗu huunde kaari. Haray ko mofte ɗen fuu o maakani. Sinaa hara en faamu e nder maaku makko on ko o faandi ko oo ɗoo tun. O wi'i Nelaaɗo maakanimmi, "Idaa halafta alaa yamiinin," si a woondii e hoore woondoore, si a woondirii woondoore, "fara'ayta," a yi'oyii non ɓaawo ɗun, "ghayrahaa," ko wonaa nden woondoore ɗon, "khayran minhaa," ɗun ɓuri moƴƴude e woondoore nden, "fa'ti alladhii huwa khayr," ar e huunde ɓurnde moƴƴude nden, maanaa waɗu ko ɓuri moƴƴude kon, fii kala hara no lunndii ko woonduɗaa kon. Jooni non, fii yo a sortondir e woondoore nden, ɓay a woondino a wattaa, tun le a waɗii, a yanii e woondoore maa nden, o wi'i, "Wa kaffir," waɗir kaffaara, "an yamiinika," gaa e woondoore maa nden. No waɗirde misal non, si goɗɗo wi'i, "Wallaahi mi wattaa ɗun ɗoo few. Kaari mi okkortaa mo fes, wallaahi." Non tawa o okkorgol kaari, ko ɗun ɓuri moƴƴande mo. Ko enɗan makko, maa ko kawtal makko, maa ko ne'eteeɗo makko, ko ɗun ɓuri moƴƴude e ɗi o ŋatagol ɗon en na watta. Halas, yo o okkor mo. Jooni non, o wi'i o woondi, o yani e woondoore makko nden, o waɗa kaffaara woondoore nden. Kaffaara woondoore, wonaa ko metti fii. Wonaa ko satti haa wa awa kaffaara nanndingol e sonnaajo mum, nanndingol sonnaajo mum e harmuɗo e mum. Nanndaa kaffaara suumayee, ñaamugol e ñalawma suumayee, wara tembete maa yiida e ɓeyngu mum, ñalawma suumayee. Na kaffaara woondoore, ya suɓinaa hakkunde piiji tati. Ɗun ɗon ko ɓuran maa watta. Ko si a ronkii ɗin ɗon tati, feƴƴanaa nayaɓun ngun. Hiɗa suɓinaa hakkunde rinɗingol jiyaaɗo, maa ñammingol miskinɓe 10, maa holtingol miskinɓe 10. Sabu ɗii ɗoo tati ko ɓuri foygitaade kon ko ñammingol miskinɓe 10 ɓen. Ñammingol miskinɓe 10 nokkeeli goo pilaa ɗoo ɓurataa 5000 francs. Pilaa hoy golle puyɗe hoy koy 5000 francs. Haa si ko koy yaha 50 000, soodaa ɗon pilaa hoy 10, jonnaa yimɓe. No wayno ni. Sa faalaa defa, noddaaɓe ɓe ñaama. Sa defii ɗoo kilo 3 nendi maaro, a a maafi ɗum, a noddi ɗon yimɓe 10. Hay si ko yette bari ɓe haaray, aray on waynondiri. Ko heedi ɗon sattugol ngol, e ko holtingol ɓen sappooɓe. Ɓen ɗon holtingol ɓe ngol, ko a jonnugol mo bee concol ngol o waawata juulirde. Si ko gorko, ko tuuba e dolokke. Si ko sonnaajo, ko jilbaabu e tiggaare. Innaaka non ko bee hara ko Bamako on, maa ko Getzner, maa ko Udi, maa ko ɗum ɗoo. Ɓen woo conci. Hay si ko Daliba maa Pelikan, maa concol woo concol. Yo taw tun on tigi no waawi juulirde ngol. Ko ɓuri mettude fii, ko ɓuri sattude kon, ko rinɗingol jiyaaɗo. Ɓay ƴette soojo ko fanɗi prix o, ko fanɗi prix a mankintaa ɗum telen 10 millions. Ɗii ɗoo tati ko ɓuran ma o ƴettu, ko waɗɗaaɗo o no gayna. Si tawii no ɗin ɗoo tati non a ronku ɗi, a ronku ɗi few, on tumaani ko yaa hooru balɗe tati. Kono buy no sikka ko hoorugol ngol, ɓay on tigi yani wonande ko on tigi hooru balɗe tati. Naa hoorugol ngol fuɗɗortee. Hoorugol ko si ɗiɗa a ronku ɗin ɗon ɗi fof, ɗum memuɗaa o a tawi a gaynataa. A heɓaali rinɗintee ɗum few. A waawaali holtingol miskinɓe 10 few. Hay ñammingol miskinɓe 10 a waawataa. A maraa feere. Ko a miskino Alla e dow daande muɗum. A bonu tun hunduko. Ɗoo, on tumaati rewte ka ɓanndu. Inna yaa hooru balɗe tati. Fof e muɗum ɗo naa ko satti. Idan ta ɗum ɗon sakko on tigi waɗugol ko moƴƴi kon. Oɗo hadiis ko fottaaɗo e sellugol mum. Hadiis heerɗo ngon, ɗin ɗon ko ɗi gootum. Anndi hadiis ɗo, oɗo, ko yo on tigi waɗu ko moƴƴi kon, o yana e woondoore nden non, o waɗa kaffaara woondoore nden. O hadiis ɗimmo ɗo, aray ɗo, ko yo waɗu kaffaara woondoore nden ado o yande, non o yana. Hadiis on ɗon ko kanko watti 1716. وعن أبي هريرة رضي الله عنه, ittama e Abu Hurayra, yo Allah weltano mo, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Nelaaɗo Allah o maaki, من حلف على يمين, mo woondiri woondoore, فرأى, o yi'oyi, غيرها, ko wonaa nden woondoore ɗon, خيرا منها, ɓuri moƴƴude woondoore nden, فليكفر عن يمينه, yo waɗu kaffaara woondoore makko nden haa o gayna, وليفعل الذي هو خير, on tuma ɗum o waɗa ko ko ɓuri moƴƴude. Anndi ɗo o waɗu kaffaara on haa o gayni, non si o waɗi ko moƴƴi kon. Dow ga o waɗu ko moƴƴi kon haa o gayni, o yani, non o waɗi kaffaara woondoore nden. التكفير قبل الحنث جائز، والتكفير بعد الحنث واجب. Waɗugol kaffaara on ado woondugol, bi maanaa yoɓugol taho ado waɗugol pénalité on. Ma waɗa pénalité on yoɓa. No waawi wa ka parc. Argol yoɓa taho non gaara. Yoɓa naata. Ma ara henɗa ticket on kun wona ɗon haa gayna ka yaltoygol yoɓoya. Ko non muraan ɗum wayi. Ka yoɓugol si naata ko an anndi, sa ari haa ka dambugal, sa faala yoɓa, sa añi tourna yiltoɗa. Farlaaki ma taw. Kono si a naati ka yaltoygol, ɗon woni no waɗɗi yoɓugol ngol hannde kadi. Ko non woni hakkunde waɗgol kaffaara si yana e woondoore mum nden, e yanugol e woondoore mum nden si waɗa kaffaara. Kono ɗi fof hiɗi dagi. Oɗo hadiis, رواه مسلم, ko filli hadiis on ko Imam Muslim. Hadiis tammo on ɗo, kanko watti 1717. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه, ittama e Abu Musa al-Ash'ari, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Nelaaɗo Allah on maakino, إني والله, ɗo ga o yamira ko konngol, ɗo non ko kanko golle makko pratique ɗen tigi. O maaki, إني, no min, والله, mi woondiri Allah, إن شاء الله, si Allah muuyi, لا أحلف, mi woondataa, على يمين, e woondoore, mi woondirtaa woondoore, ثم أرى خيرا منها, refti mi yi'oya ko ɓuri moƴƴude e ndee woondoore nde mi woondi, إلا كفرت عن يميني, sinaa mi waɗiray kaffaara woondoore an nden, Wa ataytu alladhi huwa khayru, mi ara mi waɗa ko ko ɓuri moƴƴude. O wondi kanko ko ni o gerta. Ɗon ɗo woni méthode makko. Woni min on de min, wallahi, o wondi kadi. Wallahi, min mi wondataa e huunde, mi yahoya non haa mi tawa ko anngal nden huunde, anngal wondoore nden, lunndagol wondoore nden, ko ɗum ɓuri moƴƴude, si wonaa mi lunndoo wondoore an nden, mi waɗa ko ɓuri moƴƴude ko. Min wondoore sakkataako lan waɗugol ko moƴƴi, ko ɗum woni ko raɓɓiɗi ko. Muttafaqun alayhi, no fotta e sellugol hadiis o. Hadiis sakkitiiɗo ka dambugal ɗo, kanko watti 1718. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu, ittama e Abu Hurayra, yo Allah weltano mo, weltano en. Qaala, o maaki, qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah on maaki, la an yalajja ahadukum fi yaminihi fi ahlihi, nde goɗɗo e mon ŋatotoo e woondoore muuɗum ka ɓeynguure muuɗum, aasamu lahu, ko ɗum ɓuri bakkonɗinde mo, ko ɗum ɓuri ɗuuɗude bakkaatu, inda Allahi ta'ala, ka Alla toowuɗo on, min an yu'tiya, edii nde o jonnata, kaffaaratahu, woondoore makko nden, allati, nden, farada Allahu alayhi, nde Alla farli e hoore makko. Ɗo fay ko tentingol wonde si neɗɗo woondii wattaa huunde, o tawoyi ko waɗugol nden huunde ɗon ko ɗum ɓuri moƴƴude, o yanugol ka woondoore makko, o waɗa ko ɓuri moƴƴude kon, o waɗa kafaara woondoore nden, ko ɗum ɗon jaasi, sinda ɗum ɗon, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Edii o ŋatagol tun ka woondoore ɗon, non, non, ɓay mi woondii, mi wattaa few. Wota mo jeejam mi. O wi'i ɗoo nde goɗɗo, illa an yalajja, lajja, imo firi mo gaa, o wi'i, bi fathil laami, udditugol laamu on, laamu on masira mo dow, la, yalajja. Wa tashdidil miimi, wa tashdidil jiimi, sattina jiimu on, yalajja, ja. Ko nii winndirtee, masiree. Honɗum woni maana mum? An yatamaada fiiha, nde o kontinta e woondoore nden, nde o ŋatotoo ɗon, o jokka ɗon, o wi'a, ɓay mi woondii, mi ittitataa. Saloo ittitugol. Wala yukaffiru, tawa o wattaa kafaara. Non, non, mi alaa e waɗde ɗum haa mi yana e mi wona e waɗugol kafaara. Mi salii, mi ŋati, mi jogii ɗon. Wa qawlu aasamu, bi saa'il musallasati, saa waɗaɗo toɓɓe tati, ay aktharu ithman, ko ɗum ɓuri mawnde bakkat. Aasam ala wasfi af'al, ismu tafdil, innama akram, ɓuri teddude, akthar, ɓuri ɗuuɗude, a'lam, ɓuri anndude, aqra, ɓuri janngude. Idan aasam ɓuri bakkonɗinde. Athwabu ɓuri baraaji, fi'lu tafdil. Maanaa mum, no wi'ruɗen non, si goɗɗo wondi, no waawi o ndaara o tawa nde wondoore ko o wondi ɗoo ko, o kontingol ka wondoore ɗoo ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ɗon yo ŋato ka wondoore. Si goɗɗo inni jooni, "Wallahi," jooni ko fiimayno ɗo cigarette. O inna, "Wallahi, mi fiimataa cigarette hannde kadi." Ɗon hal ghayrul yamin khayrun minha? La. Ɗo ko honɗum moƴƴani mo? Ko yo ŋato ka wondoore ɗon, hara o waɗaali ko o wondi o waɗataa ko gaa. Eyo. Amma si tawi ko ko moƴƴi o wonno e waɗde, o yilto non ko wonda wonde o watta ɗum hannde kadi. Ɗo, wonaa yo ŋato e wondoore nden non, o kontina ɗon, o wi'a, "Mi ɓay mi wondi, mi alaa liɓude hoore an e wondoore haa kaffaara ƴaanan mi." Laa, yo liɓu hoore makko e wondoore nden, o waɗa kaffaara on, o waɗa ko moƴƴi kon, maa o waɗa ko moƴƴi kon, haa o gayna on tuma ɗon, o waɗoya kaffaara wondoore nden. Ngal dammugal heedungal ɗo, ngal ɗo watti 317, babul afwi an laghwil yamini wa annahu la kaffarata fihi, wa huwa ma yajri ala lisani bi ghayri qasdil yamini, ka qawlihi ala al aadati, la wallahi. Ngal dammugal ɗo ko yewtata ko fii yaafegol, fii wondoore meereere. Baabu, dambugal, al afwi, yaafagol, an laghwil yamini, wondoore meereere, wondoore nde fiɓaaki. Wondoore nde humaaki. Wa annahu, wonde ko haani anndude kon, la kaffarata fiihi, e nden wondoore meereere ɗon kaffaara fawaaki wonduɗo nden wondoore meere. Ko honɗun woni wondoore meereere? Wa huwa, ɗun ma yajri, ko ko dogata, ala lisaani, e ɗenngal neɗɗo, wondoore wowla tun ka ɗenngal, kono fiɓaaka ɓernde. Bi gayri qasdil yamini, ko aldaa e fiɓugol wondoore. O addi misal, o wi'i ka qawlihi alal aadati, wano konngol on tigi no aada yaari non inna, la wallahi, o, wallahi, wallahi, ɗun muraadu welaa fii. Wallahi, hannde ɗi piiji no metti fii. Ɗo on tigi fiɓaa wondugol. No yaara non ɗun. La wallahi, bala wallahi. Ɗun ɗoo ko yamiinu lagwi, ko nii jumhuuru en yaari. Neene men Aisha ko ɗun ɗoo, ko nii ɓe firiri e sahaabaaɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen. Kono Imaam Maalik kanko inni, wondoore meereere ko a sikkugol goɗɗun wonda tawoy jaka naa non. Hay nda taw goɗɗo ko kaari ni. O'o, naa kaari. Wallahi ko kaari ni. Nandan ma, no arita non, e jaka naa kaari. He, no nandine. Ma mo tanƴiniɗaa oo ɗoo, so a wondi wonde o waɗay huunde kaari. Jooni ɓiɗɗo ma inna, wallahi, hannde a yahay Madiina. A felliti, so a wondi o hulay, o yaha. He, mawɓe. Allah faabi ko hannde. O wondi wonore kono o waɗay kaffaara. Mi yahata. A yahata, mi yahata few. E jam mi yahata, e tana mi yahata. Woɓɓe inni ko ɗun woni yamiinu allagwi, on tigi nanngitirtaake, puisque ko o sikkaano o yi'i. O sikkaano o wonda e ɓiɗɗo makko, o waɗa e huunde, ɓiɗɗo makko on salo. Woɓɓe wi'i ko ɗun woni yamiinu lagwi. Wa ala kulli, ɗin ɗon fof ko yamiinu lagwi. Kono ko ɓuri ɗuuɗude kon, yamiinu lagwi on ko woondugol, kono hara fiɓaa woondoore nden. Ɗen anndi jooni, awigol, ah, wallahi ɗi piiji welaa fii. Wallahi min hannde mi anndaa ko mi e gerde fayda woni. Wallahi ɓernde welaa hannde. Ɗun ɗon e pooɗude ko innde ene kaari, ko an ƴetti huunde kaari? E min mi ƴettaa ɗun de. Wallahi maanaa on ƴetti? Wallahi naa min ƴetti. Ma ɗin no naa gootun ka ɓernde ka, ka. Ɗin non konngol ɗiɗi fof ko wallahi. Kono wonaa gootun few. Ɗa on tino fiɓi ka ɓernde fii tentinangol yimɓe ɓen. Ɗa na on ti fiɓaa tentingol fes. O wi'i ɗun ɗoo hino yaafee, sabu honɗun? Qaala Allaahu ta'aalaa, Alla toowɗo on o wi'i, "Laa yu'aakhidukumu Allaahu bil-laghwi fii aymaanikum, walaakin yu'aakhidukum bimaa 'aqadtumul aymaan, fakaffaaratuhu it'aamu 'asharati masaakiina min awsati maa tut'imuuna ahliikum aw kiswatuhum aw tahriiru raqabah." فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم. لا يؤاخذكم الله، Alla nanngitirtaa on, باللغو، sama kala, في أيمانكم، e woondooje mooɗon. Lagwu ko ko hayka, ko wooniraaka, ko alaa soobee. Woondooje mooɗon tawa ko e sama kala, tawa on fiɓaa ko wowlirgol tun ni, Alla nanngitirtaa on ɗun dey. Walaakin, kono non, yu'aakhidukum, himo nanngitira on, bimaa aqadtumul aymaana, ko fiɓuɗon kon e woondooje. Tawi ko e hoore soobee, ko tentingol. Ɗun ɗon wonaa sama kala woondiraa, ko woondoore hoore soobee. Ɗon o nanngiray on dey, ɗon si on tigi o lunndike ko o woondi kon, o waɗay kaffaara. Haray non honɗun kaffaara on? Fa kaffaaratu, kaffaara mun on, ɓay ko woondoore fiɓiinde, ɓe inna al-yamiinul mun'aqidatu, haray it'aamu asharati masaakiina, ko ɲamlingol miskinɓe 10, min awsati maa tut'imuuna ahaliikum, ko ɓuri moƴƴude ko ɲamminton ɓeynguure mon nden. O awsat no fira piiji ɗiɗi. No fira hakkunde. No fira ko ɓuri moƴƴude. La'alla ka ɓuri moƴƴude ɗon, ko ɗon ɓuri hawrondirde e ko e maqasidu sharia. Ma tut'imuna ahlikum, ko ñamminton ɓeynguureeji mon kon, aw kiswatuhum, maa ɗum holtingol ɓe, aw tahriru raqabatin, maa rinɗingol darnde. Kala ka ari aw, aw, ɗum, are ko ɗum ɗoo, maa ɗum ɗoo, maa ɗum ɗoo. Amma si o arii fa, haray ko jokkindirgol. O wi'i, "Faman lam yajid," mo heɓaali non ɗii ɗoo tati non, o heɓaali ko o ñamminira miskinɓe 10, o heɓaali ko o holtinira ɓe, o heɓaali daande rinɗinteende, haray fa siyaamu salaasati ayyaamin, ko hoorugol balɗe tati. Daalika, ɗum ɗoo, kaffaaratu aymaanikum, ko ɗum woni kaffaara fii woondooje mon ɗen, idaa halaftum, si on woondii. Wahfazuu aymaanakum, reenee woondooje mon ɗen. Ta wonu woondugol tun, woonda tun, billaahi wallaahi, billaahi wallaahi. Hannde yimɓe no jarriboraa. On tigi wonta konnguɗi 10 fayda, tawa konngol goo woondoore alaa e mum. Tentini ka sukaaɓe e ka sonnaaɓe. Sukaaɓe e sonnaaɓe no heewi woondugol haa, "Wallaahi mi wattaa huunde kaari. Wallaahi min ko min waɗi ɗum ɗoo. Wallaahi mi wanno huunde kaari. Wallaahi mi jonnuno mo. Wallaahi mi ƴettaano. Wallaahi, wallaahi." Subhaanallah. Ɗum ti reeno woondoore mum nde. Hay si ko goonga. Eto wowtina hoore maa, wowtina yimɓe ɓen, wowtina hoore maa goongugol yimɓe ɓen hoolo maa, hay si a woonda. Si woni tun a woni wowloowo goonga, a anndiraama ɗum. Si a lanndoyaama, ene, ko an waɗi huunde kaari, ene, oye, mi waɗaa ɗum non de. Ɓen, ɓee ɗoo, en anndi, en anndi ustaas en ɗoo, ɓe, ko ɓe maakata ko, ko haa hannde en jarriboraali ɓe, ɓe maakugol goɗɗum tawa wonaa no woniri. Kono si on tigi wowtini hoore mum fenugol, ɓay o wonno ɓe na, a moodi mbiɗo, mbeɗen anndu ma. Billahi nami, a moodi potto ɗon. E nange, naɓe mo kam, gendarmerie. Parce que o fenoowo. Ko wowtingol hoore mum, wahfazu aymanakum, reene wondooje mon. Hadisi gooto o addi ka dambugal ɗon, on no watti 1719. Wa an Aishata radiyallahu anha, ittaama e men Aisha, yo Allah weltano mo, weltano sahaabaaɓe fof wattiɗen e maɓɓe. Qalat, o maaki kanko Aisha, unzilat hadhihi al-ayatu, o aaya ɗoo cippinaama, o aaya mo jannguɗen ɓaawo ga, la yu'akhidhukumullahu bil-laghwi fi aymanikum, Allah nangitirtaa on e samakalaaji ɗin ka wondooje mooɗon. O wi'i ɗum ko cippinaa ko fii qawli rajuli, konngol gorko ka wi'ata, la wallahi, bala wallahi. O woye wallahi. Hii, hii, wallahi. Ina jooɗii ɗoo. Hii, wallahi, ina jooɗii ɗoo. Ay. La wallahi, bala wallahi. No heewi. E, na jooɗii ɗoo mbari? Wallahi, miɗo jooɗii ɗoo mbari. Jooɗii ɗoo golle alaa. Leydi ndi ko nii wayi. Sifa ɗum. O wi'i ko ɗum ɗon cippinaa Allah subhanahu wa ta'ala ɓay taw ɓittinani, ɓay ɗum ɗon dogii wowtii e ɗenɗe ɗen. Ɗum ɗon ko fawaali kaffaara. Sinaa ɗum ko e kaffaara tun woneten. Oɗo hadis rawahu al-Bukhari, o fillani ko Imam al-Bukhari. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah arsuke en waawugol reenugol ɗe ɗenɗe meɗen hara ko ko moƴƴi ɗum wowlirten ɗe. E ko waɗanta en tanaaji e albala'uuji. Torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah yaafo en faljireeji ko woni e waɗde ko, ko jaɓana en golleeji moƴƴi ko woni e waɗde ko fof. Faamina en ka diina faamu selluɗo. O waɗa en malaaɓe, enen e mawɓe men ɓen fof, e siɓɓe men, e yiɗɓe meɗen, ɓe yiɗuɗen fii Allah, ɓe yiɗuɗen ɓe fii Allah fof. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.